Апшыгӏвчва тлапӏаква, хӏнатра йыгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Апхын йанакӏвызлакӏгьи атшпщара йатлаханта йхӏпхьадзитӏ. Асабиква асквш аурала йыззпшуа атшпщара гӏархьыдзитӏ. Ауаса апхын ахъа 11-хауа аклассква рыхъаз хъвдаквцӏара ду зму заманпӏ. Йауа ухӏварыквын, ауат архъвыхраква йырхъыситӏ. Уахьчӏвала йацзакӏу акъральыгӏва рхъвыхраква зымгӏва алгахьатӏ. Асабиква апхьарта йшгӏалгазла ашвъаква рнапӏыцӏарцӏаххьатӏ. Абаза район апны ауат ауысква шакӏвшаз гӏахӏалхӏваштӏ уахьчӏва студия йгӏахӏрайгваз Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Земфира, быщымтахъа бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва астудия быгӏбарныс. Йапхъахауата йгӏахӏабхӏвра стахъыпӏ ари чкӏвыныргӏа 11-хауа, 10-хауа аклассква йгӏалгакваз архъвыхраква йшпархъыс, йшпакӏвша ауат? Апхьара асквш алгатӏ абар, цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, рахӏа йбаргву архъвыхраква хӏсабиква йырхъыстӏ. Экзаменква зымгӏва ркӏытӏ, йшыркӏызгьи йгьгвымхам. Ауаса резервный день йызкӏкӏушгьи аджв-гӏвыджь гӏалцӏын, ауат ррезультатква гьхӏыздырам ужвыгьи, хӏгвыгъитӏ ауатгьи бзита йыркӏныс. Уахьчӏвала хӏсабиква аттестатква гӏацӏыргахьатӏ, йъатахъу авузква тшаздрыхӏазыритӏ. Йара бара бшпалапшуа, чкӏвыныргӏа ужвы рыцӏа йлапшыцӏарцӏауа запш ачӏвагӏайа, йыцӏалра рмурадта йыркӏкваз ачӏвыйа? Ну, сквшыкӏ-сквшыкӏ йгьапшым, ауаса сынчӏва щардагӏвы медицинский вузква йыцӏалныс йгӏалырхтӏ. Йыркӏытӏ йатахъыз апредметквагьи, йыцӏашвапӏ хӏва хӏгвыгъитӏ. Ррезультатквагьи айхӏара гьгвымхам. Ауи акӏвымкӏвагьи экономический вуз щардагӏвы йгӏалырхитӏ. Ауаса сынчӏва педагогический вуз йцакуш йгӏарылцӏтӏ, ауи швабыж хӏа хӏайгвыргъьитӏ. Филология йыцӏалуашгьи, физико-математическа йыцӏалуашгьи асабиква гӏарылцӏтӏ. Ауат йапхьата йгӏахъынхӏвыхныс хӏгвыгъитӏ, учительта йынханыс, арыпхьагӏвта йынханыс хӏапхьартаква рпны. Йара йшыздыруала, щарда цӏуата ауи арыпхьагӏвта мурад зкӏуаз чкӏвыныргӏа рыцӏа ймачӏыгӏвхун, гьама? Йаъан йабаркӏыта 2-3 сквшы аджв-аджвыкӏгьи дгӏарылымцӏуата, сынчӏва абар хгӏвы хӏымапӏ, ауи швабыж хӏайгвыргъьитӏ. Швабыж йгвлахӏарапӏ. Йара апхын йанакӏвызлакӏгьи йшгӏадыруа апшта тшпсщара тлаханпӏ. Ауаса швара швунашвахъцӏарта нхагӏвчва швыхъазла тшпсщаракӏгьи гьаъам. Швара йшвхъвдаквцӏаран асабиква рыпхын тшпсщара дыжвгалырныс, ауи швара йшвхъархаран, швара йшвборчын. Абаза район апны лагерьта зъаранхай, абар уахьчӏва йцӏыхъвахауа амш йынхитӏта лагерьква рынхаща шпащаквгылаз, ауи атӏакӏв гӏахӏахӏв. Ансисквша апхьартаква рпны алагерьква дыгӏгалитӏ, ауаъа асабиква тшырпщитӏ, йапшым анкъвакъвраква акӏвдыршитӏ, Сиздрум рзгӏвадара йаладырхӏитӏ. Апхьартаква зымгӏва рпны йхъхӏтӏытӏ сынчӏва алагерьква, Аллахӏ йбзирапӏ. Апхьартаква рпны йаныргӏалуа алагерьква йгӏахӏрайгватӏ асабиква, атгӏачва дуква йрыуу асабиква, азгӏвадара тӏакӏв йтахсакву асабиква абауатква щардагӏвы йнадзитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи асабиква бзита йапхьаз, хвбала, пщбала йапхьаз асабиква ауат гӏахӏрайгватӏ. Сынчӏва апхьарта апны йаныргӏалуа лагерьква швабыжта джьащахъвата йынхатӏ. Амшква шцаз йгӏаргвнымгӏвуата, йрымдыруата абауаса йымгӏвестӏ. Йапшым анкъвакъвраква андыргӏалтӏ. «Семь шагов в лето» хӏва программа шӏыцкӏ гӏаджвыквылын, ауи апрограммала йынхатӏ, ауаъа джьащахъварата щардалапӏ. «Единый день» хӏва щарда мероприятияква рчпатӏ, акъраль шабгу асабиква йацапшыта абауаса йалалтӏ. Анкъвакъвразтынгьи, датша акциязтынгьи ауи апш щарда-щарда акӏвшатӏ. Швабыжта йджьащахъван сынчӏва лагерь. Йара асабиква йызтахъу зымгӏва гӏайырныс, йгӏащтирныс лшара швымума, момкӏва пхьадзара хъарысума йгӏашвыртуа алагерь ахъаз? Ауи шаъу ауи акӏвапӏ, Йхӏтахъу щардапӏ, ауаса йгӏахӏыртуала йгӏалхӏхитӏ асабиква, ауи акӏвпӏ хӏуыс шаъу. Апхъа-апхъа атгӏачва дуква йрыуакву асабиква, згӏвадараква тӏакӏв йтахсуа асабиква, ауи акӏвымкӏвагьи бзита йапхьаз асквш ауацӏа бзита тшгӏазырбаз, активната, сиздырума, абауат асабиква гӏахӏрайгвитӏ. Зъарагӏвы гӏашврайгвайа сынчӏва алагерь? Сынчӏва 145 сабита хӏрайгватӏ цлагерькӏ апны. Мачӏпӏ ауи, рахӏагьи щарда хӏымазарквын хӏсабиква йхӏызгӏайуашын. Абаза муниципал район апхьартаква рпны йынхауа атшпщара лагерьква йрыуа закӏыпӏ Къарапагва апны йаныргӏалу «Росинка». Апшыгӏвчва асабиква ртшпщара мшыкӏ шакӏвшаз швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Къарапагва апхьарта йынхауа атшпщара лагерь апны аспорти азгӏвадари йырзынархаз агвыргъьахъв мш акӏвдыршатӏ. Асабиква гӏвгвыпкӏта тшыршан, йджьащахъву эстафетаквала йанкъвакъвуан. Ауат рыцӏа йщалазта, йджьгарта йгьи тамамта хачвква зырхъйауа дгӏадырнахун. Уахьчӏва хӏмероприятие ззынарху Къарчай-Черкес Республика амыз анхара, асабиква ачвгьари анаркотики йшхънамхуаш йазынарху Международный день борьбы с наркозависимостью акӏвпӏ. Уахьчӏва хӏаргьи асабиква хъвмарра тшыткӏ, соревнование дхӏрычпитӏ. Футбол йасуаштӏ, волейбол и эстафетаква хӏымазлуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ансимшы алагерь апны ауат ауи апш ахъвмарраква дхӏрычпитӏ. Асквш ауацӏагьи апхьарта апны акружокква, асекцияква нхитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи атшкӏвабарта амчыбжь апны гӏван йгӏагитӏ. Асабиква адырра шӏыц шрауаш, джьащахъвара шӏыцкӏ ансимшгьи йшырбуш хӏащтапӏ. Алагерь ансимшы ашвква 15 сабикӏ рахъазла йтыпӏ. Ауи июнь а 30-дза йынхуштӏ. Арыпхьагӏвчва йамайчуа асабиква ргвы йгӏатахуш йгьи сабапта йырзалуаш ахъвмарракви йапшым апхьара сахӏаткви рзадыргалитӏ. Ари атшын йакӏвдыршаз анкъвакъвраквагьи ауат йрыуа закӏыпӏ. Хӏхъвмаритӏ, хӏчитӏ, ужвыгьи абауаса топ хӏдарыситӏ. Сара алагерь схъвмарын сгвапхитӏ. Аспорти азгӏвадари йырзынархаз агвыргъьахъв анабачвагьи алан. Ауатгьи аэстафетаква рпны ркъаруква дырхъвыхтӏ. Асабиква анабачва йрыцта йъахъвмарыз швабыжта ргвы йнадзатӏ. Сара ужвыгьи йсгвапхатӏ хӏанчваква йхӏыцта йныгӏваз. Ужвыгьи йутахъума ари апш анкъвакъвраква урылалырныс? Йстахъыпӏ ауи апш срылалныс ужвыгьи. Сара хӏызлаз аэстафетаква рыцӏа йсгвапхаз аобручква йнащтӏаз хӏаннархъыпуз. Агӏвгвыпкӏ йрылакваз дасугьи апхъагылара рчвхара ртахъын. Ауаса ажюри йалакваз анкъвакъвраква ракӏвшаща бзи-бзи йдырхъвыхуан. Йшцазла, ари азын «Комета» зхьзыз агвып ракӏвпӏ рыцӏа йымчхъата йгӏацӏцӏыз. Ауаса «Апельсин» гвып йалаз ахвыцквагьи рнашхквагь кӏадымрахӏатӏ. Рыцӏа джьгарта тшгӏазырбаз зымгӏва арчвхъвага швъаква рнапӏыцӏарцӏатӏ. Алагерь апны тшпсызщауа ахвыцква адзынкъвакъвуаз акласс ахӏбачва йапхьауа ачкӏвыныргӏа футбол йгьи волейбол спорт квпшыраквала ркъаруква дырхъвыхуан. Йара йшгӏадыруала, Земфира, апхьартаква рпны йаныргӏалу алагерьква ракӏвымкӏвагьи Абаза район йау асабичкӏвынква датша шӏыпӏаквакӏ йцата тшпсырщарныс алшарагьи раутӏ. Ауи ахабар тӏакӏв рыцӏа йауацӏыхта бхӏызгӏаква гӏашӏастӏ. Сынчӏва хӏсабиква Домбай щардагӏвы аъапӏ, Теберда, датшагьи йапшым алагерьква. Ауаъа рпрограмма швабыжта джьащахъвапӏ, экскурсия щарда зджьара йдырцитӏ, поход йдырцитӏ, йапшым анкъвакъвраква акӏвдыршитӏ. Абар ужвы йгӏвбахауа смена мгӏвеситӏта, йшгӏадыруала, хӏсабиква йшырхӏвауала, йгӏайхныс гьыртахъым, ауаъа йыргвапхитӏта. Йара бара йшпабауа, абар асквш шабгу ауат йапхьитӏ, йгӏапситӏ, ари апшу тшпщара анырзадыргалра ауи магӏынта йамайа асабиква рахъаз? Сара йшспхьадзауала, магӏын ду амапӏ ауи, асабиква рызгӏвадара йалауырхӏара атахъыпӏ. Абар зымгӏвагьи йгӏбитӏ, ателефонква йкӏылачӏвапӏ, сиздырума, апещква йгӏвначӏвапӏ. Ауаса алагерь йанцара асхъан ауатква йгьахадырдзум. Сынчӏва хӏреспублика сквшышвкӏ ахъыцӏтӏ. Ауи йадахӏвата арыпхьарали культурали швунашвахъцӏарта гвыргъьахъв щарда адыжвгалтӏ. Ауат йрыуата рыцӏа араса пхатшата йгӏалбкӏгӏарызйа? Сынчӏва абар хӏреспублика йаюбилейпӏ. Асквш шабгу январь угӏалагата ацӏыхъвадза декабрьдза йхӏчпуш хӏымапӏ, йанхӏыргӏалитӏ, план алахӏхитӏ, йхӏчпазгьи щардапӏ, абар щарда мцӏуата асаби хвыцква йапхъахауата спартакиада рзыхӏчпатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи щарда акӏвхӏыршахьатӏ, абар йапшым анкъвакъвраква хӏсабиква конкурс рисунков акӏвызтынгьи, плакатов акӏвызтынгьи, сочинение, ауи апш щарда акӏвхӏыршатӏ. Рыцӏа йгӏалскӏгӏаныс йстахъу абар Чечен Республика йгӏандыршаз анкъвакъвра апны хӏсабиква алалтӏ, ауи анкъвакъвра ареспублика, уъабзазауа ареспублика ахъазла видеоролик тшыткӏ ахъвыхра атахъын, йанургӏалра атахъын. Ауи ролик пшдзакӏ рчпатӏ, Псыжв йыгӏвбахауа аквтанай апхьарта асабиква йапхъахауа агыларта йгӏаргтӏ хӏсабиква. Ужвы йгӏайуамыз июль амыз Грозный йдрайгуштӏ, тӏакӏв йрейхӏвахӏвуаштӏ. Абаза район апны асабигӏзартаква йцауа ахвыцква рквтала хӏреспублика йахъыцӏуа асквшышв йадахӏвата спартакиадаква акӏвшатӏ. Арат адакъикъаква Псыжв кыт рсабигӏзарта «Звёздочка» апны йакӏвшаз агвыргъьахъв швгватра ззынахӏырхитӏ. Абаза район абзазагӏвчва хвыцква злаз аспартакиада агӏаджвыквцӏагӏвчва мурадта йрымаз закӏын: асабиква рзгӏвадара рыбагъьара, ркъару йалархӏара йгьи ртшауацӏнарыхра йацхърагӏара. Аспартакиада йгӏауацӏанакӏуа анкъвакъвраква йрылан Псыжв кыт агӏвсабигӏзартакӏ йцауа ахвыцква. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ «Звёздочка» йгьи «Алашара» асабигӏзартаква рынхагӏвчва асабиква рзгӏвадара рыбагъьара асквш аурала йшадынхалуа. Хӏсабигӏзарта апны йапхъахауата йхӏыргылуа азгӏвадара акӏвпӏ. Ауи ахъазла ари асадик хъхӏтӏынгьи азгӏвадара йапхъахауата йхӏыргылитӏ. Ауи ацынхъвыла асквш шабгу хӏучебный план апны йалапӏ спартакиадаква, занятияква, закаляющие процедураква хӏымапӏ. Летний период апахь апны йырчпитӏ закаляющие процедуры, а в зимнее время агъны помещение апны йырчпитӏ. Ари асквш столетие Карачаево-Черкесской Республики рхӏван, асквш шабгу аурала, абар асквш абжа цан, мероприятияква хӏчпатӏ. Ари апхын летняя спартакиада рхӏван, ауи йакӏвхӏыршаныс агӏвсадиккӏ, Псыжв рсадикква гӏвба, «Алашари» хӏари йакӏвхӏыршаныс хӏмурадхан, абар йхӏчпитӏ. Магӏныта йаму рзгӏвадара рыбагъьитӏ, анкъвакъвра рчпитӏ, йгвыргъьитӏ, йгӏахӏвитӏ. Асабиква йрайхӏвахӏвтӏ Абаза район ахъада йтарагылагӏв Хъсал Тимур йгьи арыпхьарала унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Асабиква рфашаквагьи йапшыта йрышван, гвыпыпхьадза хьзы рзалхан рбаракъ рыман. Начинаем приседания. Ну давайте без ворчания. Будут крепкие наши ножки, быстро бегать. Апхъапхъата йсхӏвапӏта, йахьчӏва хӏсабигӏзарта сара йшазызбауала гвыргъьахъв ду акӏвхӏыршитӏ. Йауа ухӏварыквын, районная спартакиада хӏва йахьызпӏ, йаргьи хӏреспублика сынчӏва сквшышв йнадзита ауи йазынархапӏ. Ари аспартакиада йахьчӏва йакӏвхӏыршауа гӏвкомандакӏ алапӏ: Псыжв кыт агӏвсабигӏзартакӏ «Алашара» йгьи «Звёздочка» акомандаква. Зымгӏвагьи тшазхӏрыхӏазыртӏ, зымгӏвагьи хӏгвы къвпитӏ, зымгӏвагьи йхӏтахъыпӏ бзита тшгӏадхӏырбарныс. Асабиква швабыжта йрымаджьащахъвапӏ абари апшу анкъвакъвраква. Йауа ухӏварыквын, рзгӏвадара арыбагъьитӏ, даргьи ацӏанаргылитӏ. Йаргьи агӏвсабигӏзартакӏ асабиквагьи абахӏырдырырныс хӏтахъыпӏ. Гӏвзачва рауата, йапшым аджв-аджв йшӏпшуамца йапшым агӏамальква гӏарылархӏвумца, ауаса абауи апш амурадква хӏрыщтапӏ. Асабиква йазгӏашыхъта анкъвакъвраква зымгӏва йрылан. Азджьакӏ бзита йырзаквшвун, азджьакӏ тӏакӏв йгьгӏардамыхӏвазтӏ. Ауаса йхъаду зымгӏвагьи йацзакӏыта рмурад йъазычӏвырхуз акӏвпӏ. На старт! Внимание! Апсыхъва ранкъвакъвраква йрыцыркӏуата ахӏбачва ргвы гӏадырбзиуан, рнашх шгӏащтӏырхуаш апшта напӏы йырзасуан. Йауа ухӏварыквын, арат анкъвакъвраква рпны йхъаду йайгӏайуаш дгӏарнахвара гьакӏвмызтӏ. Швабыж йгвлахӏаран асабиква рылачкӏвынква йгӏацӏкъьуз агвыргъьара нурква уылаухӏварныс. Асабиква йахьчӏва чвгьадзата йыргвапхатӏ ари аспартакиада, азгӏвадара йазынархапӏ. Хӏгвыгъитӏ ужвыгьи йажвгӏайуа асквшгьи йара ауаса спартакиадакӏ акӏвхӏыршарныс, рахӏагьи бзита, ацӏайква йхӏазырта йгӏагӏгвата. Сынчӏва йапхъахауата йакӏвдыршитӏ ари апш спартакиада. Асабиква йгвыргъьауа йгӏайтӏ, йазгӏашыкъта анкъвакъвра зымгӏва йрылалтӏ, гӏвзачва шӏыцгьи раутӏ. Лахӏвара пшдза щардала йырчвыта йакӏвшатӏ асабиква рыуа рыцӏа йымчхъу агӏадырнахуз анкъвакъвра. На старт! Внимание! Марш! Асабиква зымгӏвагьи асогӏа бзи йырбитӏ. Ауи акӏвпӏта администрация нхагӏвчва йрыздырхӏазырыз асогӏачкӏвынква заджвгьи гвалымста дгьгӏанарымыжьтӏ. Сара асадик «Алашара» сатацӏын сгӏайтӏ. Асогӏата йгӏабыртыз гьгӏахӏырбазтӏ? Ачӏвыйа ауи йгӏабыртыз? Карандаш, фломастер. Сурат бгӏвуаштӏ ужвы ауатла, ауи акӏвма? Ачӏвыйа, амара акӏвма, момкӏва абыхъвква ракӏвма, ачӏвыйа йбгӏвуаш? Ромашка. Сара цкъьата сгвапхатӏ хъмарла. Амшва чкӏвынта йаушцӏын цкъьата сгвапхатӏ. Ужвыгьи стахъыпӏ схъмаруашт. Агӏвсабигӏзарта акрунашвачпагӏвчва Абаза район ахъада йтарагылагӏв Хъсал Тимур арчвхъвага швъаква рнапӏыцӏайцӏахтӏ. Солнце 21 века, над планетой нашей взойди. Солнце 21 века, тучи от людей отведи. Псыжв кыт ахъада Тобыль Мурат анкъвакъвраква йдрыгӏапсаз ахвыцква ахъгӏараквали ашвырквали йгӏвычаз айшва рзадигалтӏ. Йцӏыхъвахауатагьи асабиква зымгӏва злаз афлешмобла хӏреспублика йахъыцӏуа асквшышв йадахӏваз аспартакиада хъыргӏвахтӏ. Земфира, ужвы йгӏабхӏвара стахъыпӏ, ари йапшу аспартакиадазтӏ, гвыргъьахъвызтӏ, анйаразтӏ, асаби хвыц-хвыцква рпны ауи анакӏвшара ауат рыхъаз магӏныта йамайа? Ауи йубара атахъын асаби хвыцква йыртахъдзата йшадгылыз ауи аспартакиада, ауат шгвыргъьуз, ауат йшхъыччуз, ну, гвыргъьарата йтарцӏаз йатахъдзата йспхьадзитӏ, йауа ухӏвушызтын, асабиква йапхъахауата рзгӏвадара йаланархӏитӏ, аспорт тшадыркӏылитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йызнархаз аспартакиада хӏреспублика гӏаншара акӏвпӏта, хӏреспублика, сиздрума, йамагӏну, йшаныргӏалу, псабара шаъакву, уагӏата йбзазауа зымгӏва рнардыритӏ рыцӏа цӏолата. Ауат йшхвыцу уалагата йубжьара атахъыпӏ, республика, хӏстрана, хӏРоссия бзи шырбуш абауатква йазыгӏбжьитӏ. Йцӏыхъвахауатагьи сызлабазцӏгӏара стахъу, Земфира, абар хӏызнайуа сентябрь мыз апхьара сквш шӏыц алагушта, ауи шӏыцра кӏара хӏызгӏанагума? Шӏыцрата йхӏызгӏанагуа ауи акӏвпӏ, уже арасахӏат воспитательная часть швабыжта магӏын домата йхӏпхьадзитӏ зымгӏвагьи. Апхъапхъа понедельникла мчыбжьыпхьадза Российская Федерация афлаг хъаргылуаштӏ апхьартаква апны. Ауи асабиква гимн рхӏвуштӏ. Ауи патриотическое воспитаниела ауи йапщалапӏ, йатахъдзата йхӏпхьадзитӏ, хӏа хӏсабиква акъраль бзи рбара атахъыпӏ, рхъала духара атахъыпӏ, ауи йшхвыцу уалагата йазубжьара атахъыпӏ. Ауи мчыбжьыпхьадза абауаса хӏалагуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи апхьара сахӏатква рпны йаларцӏатӏ воспитательная часть, ну, апхъала классный час рхӏвун, уже Ауи классный часква йрапшта асабиква «Разговоры о важном» хӏва апхьара сахӏат абауаса йхӏчпуштӏ мчыбжьыпхьадза. Ауи апны йапшым анархараквала хӏрачважвуштӏ асабиква. Йапхъахауата патриотическое воспитание, ауи сызквчважваз, ауи датшагьи нравственное воспитание, абауаса йапшым асабиква йубжьара атахъыпӏ. Адырраквагьи магӏны ду амапӏ, ауаса ужварасахӏат асабиква таразта йубжьара атахъыпӏ. Йшатахъу апшта йгӏвычӏвгӏвысхара ахъазла йшхвыцу уалагата урачважвара атахъыпӏ, йубжьара атахъыпӏ. Абауи йазынархапӏ айхӏара анхара апхьартаква апны. Ауи шӏыцрата йгӏашӏыквырцӏапӏ. Щардала йызгӏалитӏ йара абар йбхӏваз насырдзахуата, апхьара акӏвымкӏвагьи йапхъахауата дгӏвычӏвгӏвыста дубжьара атахъыпӏ рхӏвитӏ, бара йшпазыббауа ауи? Ауи тараздзата йспхьадзитӏ, йапхъата йспхьадзитӏ ауи. Асаби закӏ йымдыруазтынгьи йара-йара абар акнигаква ахъитӏыпӏ, интернет хъитӏыпӏта йдырхпӏ. Ауаса дшхвыцуа абжьараква йылауымцӏузтын, йшатахъу апш дгьгӏадзынгылуашым. Ауи апхъата йспхьадзитӏ сара. Йауаштӏ, Земфира, хӏнатра ауыла ацӏыхъва йнадзитӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ уахьчӏва азаман баута бъахӏызгӏайыз. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Абаза район арыпхьаралай культуралай унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мыртаза Земфира. Бзила йащтагӏайуа пщашадза.